par les embouteillages. Que lui aussi fait un travail extraordinaire. C'est-à-dire la direction. Alors, on vient de lancer la 5e édition des Morocco Music Awards, qui chaque année rend hommage à la musique marocaine dans plusieurs catégories. Donc, le process des nominations, tous les ans, les trois radios, les Radio 2M, Chada FM ou It Radio, ils ont été choisis les artistes qui ont été le plus dans l'année dernière, ou le mois qui est courant. Et donc, c'est la base des nominations. Donc, le comité radio qui est jamais, ok, a atteint les nominations. Ou même on a les nominations, on lance un vote, les qui compte par SMS, qui est non surtaxé, ou cadalique par Internet. Ou même le chouage de l'AMH, c'est que quand il y a des chouages, les hauts rails, les rejets en force. Donc, rails de la catégorie de la musique populaire. Alors, cette année, on a aussi avec le comité radio une nouvelle catégorie qui est importante pour la musique au Maroc, c'est le vidéoclip. Comme vous savez, le vidéoclip ces deux dernières années, il ne peut pas sortir d'une œuvre qui n'a pas le clip. Donc, le comité a décidé d'augmenter la catégorie vidéoclip. Et la troisième chose, c'est que la musique traditionnelle, qui était comme catégorie de Harbdina, les autres éditions, cette année, elle n'a pas joué beaucoup les radios. Donc le comité radio a décidé de donner un award crémé à Nabila Ma'an pour la félicité du travail leaders à l'album l'akhrani diala, qui كرمات فيه الموسيقى التقليديه كلها اللي عاوداتها اللي عاودات شمس العشيه وعاودات بزاف ديال الاغاني. واهم حاجه عاوتاني هما جوج ديال لي اوورد وحدين اخرين تكريمين اللي هو الاولاني اللي سميتو البوش اللي هو ليكيفالون ديال كود بوست اللي كان لو كوميتي راديو كيعترف بواحد ان جون ارتيست اللي كيقول ليه بانك انت راه عندك مستقبل اون كرونتو. وكاين واحد الاوورد اخر اللي سميتو الكود كور اللي كيتعطى لمشروع موسيقي ولا المونتاج ولا لشي واحد اللي زاد شي فالور اجوتي للموسيقى المغربيه. اللي العام اللي فات مثلا تعطى الفيزا فور ميوزيك، لهذا العام غادي تعطى ان اوتر بروجي ميوزيكال اللي كيساهم في لا بروموسيون ديال الموسيقى المغربيه. الوغ حنايا بدينا في 2013 لا بروميير اديسيون، لا اوني على 5ايم اديسيون. On aurait voulu que Hachi Bdef Al-Futsamiyaw-Khamsin et que Chiwahat Khoridiro. Donc, nous avons fait un peu de choses avec tous les partenaires qui sont derrière. Nous avons fait un peu de choses pour reconnaître le mérite des artistes marocains. Nous avons fait un peu de choses pour que nous puissions حيت بالنسبه للناس راه كيعرفوا المغني غير هذيك اللحظات اللي كيكون سور سين وصافي. هاد المغني راه كيخصو يخلص الماء، كيخصو يخلص الضو، كيخصو يخلص لي زيكول ديال الاولاد، وكيخصو يمشي يتقدى. دونك هاد الخدمه هادي كلها الناس ما كيعرفوش بان واحد المغني راه ديغيغ المغني يا اون ايكيب. كاين كاتب كلمات، كاين الشعراء، كاين دي برودكتور ميوزيك، وكاين تبارك الله لي زارتيست اللي كيدير كل شيء بوحدو. ولكن كاين ما يمكنش هاد لاندستري ميوزيكال تكون الا ما كانش بزاف ديال لي زانترفونون ديال لا ماشين دو برودكسيون كلها كاينه. دونك انا معاك فاش كتقولي بانه حتى اللي كنسميهم الرواد ما خادوش حقهم في التكريم، مي سوف كو حنا كنحاولوا اترافير بليزيوغ انيسياتيف دو لي انتغري معنا. حيت مثلا فاش كنديروا هذوك لي شوكيز في لا سيريموني كنحاولوا ناخذوا اغاني ديال الرواد اللي كنعاودوهم بحلة جديدة اون لي انتيغ اوسي. بحال مثلا هادي عامين كان معنا البشير عبدو اللي غنى مع غنى اغنية ديالو مع شباب وحدين اخرين. دونك بالنسبة لنا هاد لو باساج هذا اللي كيدوز واحد من الرواد مع دي جون، سي بحال قلتي سي ان باساج دو غولي مي اوسي اون ريكونيسونس. حيت هاد الناس هادو كون ما كانوش هاد الناس هادو داروا الموسيقى المغربية ما يمكنش هاد الموسيقى توصل. حيت هادو كاملين كاع هاد لي شونسون اللي كاينين دابا elles sont basées على الماضي ديالنا وعلى لي ريتم على الثقافه ديالنا. حيت الموسيقى المغربيه نو دات با كو من لي زاني 50 ولا شي حاجه، راه دات من احواش، دات من الحساني، من العيطه، من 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 من, من بزاف ديال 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 لي سورس ديال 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 لا ميوزيك. حنا تبارك الله عندنا في المغرب عندنا اون ريشيس ايمونس اون تيرم دو ستيل ميوزيكو. دونك فاش كياخذ دابا ان جون كياخذ désolé de dire un jeune mais chi wahed li ad bda ki yakhd les bons ingrédients dial had el mousiqa hadi w kayzid aliha les rythmes standards internationaux dial daba dial l'audience chno bghat daba ba forcément ça fonctionne. Walakin bach nakhdou mathalan chi wahed li ghadi yedir oghniya bstil dial les années 80 wala chi haja taqdar ma t3ajbch hit lyouma kayn wahed le critère li huwa l'audience. C'est-à-dire, il y a des gens qui ont aimé l'Ognia, donc ils ont dit qu'ils ont aimé l'Ognia sur YouTube. C'est les téléchargeables, ils ont aimé l'Ognia téléchargeable légalement. Donc il y a une machine de production qui se crée. Les Ben Sebanahna et le Morocco Music Awards n'est qu'un maillon
pour reconnaître le travail qu'ils ont fait tous ces gens. Suivez-nous sur les réseaux sociaux et abonnez-vous à la chaîne YouTube.